الذي بنعمته تتم الصالحات وبذكره تتنزل الرحمات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين من بعده والسالكين في دربه من يومنا هذا إلى يوم لقاء ربه. أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله إن الله مع المتقين. Yang mulia para habaib, keluarga besar, anak cucu, zuriat Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya Al-Habib Ali bin Hasan Al-Kaf, Al-Habib Ahmad, dan para habaib yang lain yang dimuliakan oleh Allah, para alim ulama, para guru-guru agama, khususnya Kiai Haji Abdul Muiz dan para Kiai Haji dan guru-guru yang lain yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, para hadirin kaum muslimin dan para hadirat kaum muslimat, jamaah peringatan haul yang pertama daripada almarhum Kiai Haji Ayahanda Nur Ashikin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada seluruh keluarga beliau, yaitu Guru Nur Muhammad Arif beserta saudara dan seluruh anak dan cucu daripada Allahyarham Kiai Haji Nur Ashikin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita wajib bersyukur kepada Allah atas segala nikmat Allah. Salawat dan salam hanya kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua malam ini berada di tempat ini tiada lain tujuannya adalah mengagungkan syiar Allah. Di antara syiar Allah yang paling penting untuk kita agungkan adalah para alim ulama, yang mereka itu adalah pewaris Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad SAW bersabda, ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Umpati oleh kalian akan orang-orang alim, karena orang-orang alim itu adalah lampu-lampu di dunia dan lentera-lentera di akhirat. Jadi hubungan kita dengan para ulama kita, dengan para guru-guru kita itu bukan hanya di dunia saja, tapi hubungan kita dari sejak di dunia, kemudian barzakh, dan mudah-mudahan terus sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bahkan sebenarnya hubungan ini adalah hubungan yang sudah lawas benar, yaitu hubungan tatkala dikumpulkannya ruh seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala di Wadi Nu'aim di Arafat, tatkala Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada seluruh arwah, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, bukankah aku Tuhan kalian? Semua roh menjawab, benar ya Allah, kami bersaksi. Hari itu adalah disebut Yaumul Ishhad, hari di mana Allah meminta penyaksian semua ruh terhadap Tuhan mereka, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka sejak saat itu kita sudah saling mengenal. Sebab Nabi kita bersabda, al-arwah junudun mujannadah mahma ta'arafa minha i'talaf wa mahma tanaqara minha ikhtalaf. Ruh itu sudah dikelompok-kelompokkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang satu grup, satu rombongan, satu pasukan, satu kelompok itu nanti akan bertemu di alam dunia ini. Sedangkan yang tidak bertemu
rohnya tidak dalam satu kelompok. Maka alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, malam ini kita menta'zim, mengagungkan syiar Allah, dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Orang yang mengagungkan syiar Allah itu adalah orang tanda yang hatinya takwa kepada Allah. Takwa kepada Allah Subhanahu wa taala itu anugerah dari Allah. Sekian banyak orang yang ingin jadi takwa tapi kadang-kala banyak. Sekian banyak orang yang sebenarnya tidak ingin takwa tapi digiring oleh Allah untuk menjadi orang yang takwa, banyak. Ada juga orang yang memang ingin takwa dan Allah mudahkan gampangnya, Allah mudahkan jalannya jadi takwa, banyak juga. Semua adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala yang wajib untuk kita syukuri. Oleh karena itu, di dalam biografi atau manaqib Ayahanda Kiai Haji Nur Asyikin, beliau dikenal sebagai orang yang pendiam. Sejak mulai lagi halus dan pendiam, lebih banyak membaca, lebih banyak belajar, lebih banyak menuntut ilmu. Bahkan di antara kata-kata mutiara beliau mengatakan hidup adalah untuk belajar. Kemudian setelah itu apa? Mengajar. Kemudian setelah itu apa? Mengamalkan. Itu saja. Jadi hidup itu cuma belajar, mengajar, dan mengamalkan ilmu, selesai. Artinya segala hiruk pikuk dunia, kemewahannya, kemudian pangkat jabatannya, kemasyhurannya sama sekali tidak mengusik hati beliau Ayahanda Kiai Haji Nur Asyikin. Ini harus kita pelajari, ini yang harus kita tiru, terutama di zaman-zaman wayah ini yang semuanya pamer kekuatan, pamer kekayaan, pamer kepopularitasan, pamer. Orang-orang seperti Guru Kiai Haji Nur Asyikin inilah yang seharusnya kita tiru. Tidak ingin jabatan, tidak ingin kekayaan, tidak ingin dikenal, bahkan beliau berusaha untuk menutupi dirinya dari dikenal oleh orang lain. Kalau saya boleh mengatakan bahwasanya orang-orang seperti beliau itu adalah sudah orang menjadi orang yang langka di zaman sekarang ini. Karena begitu gencarnya persaingan yang ada. Tapi alhamdulillah kita masih mengenal beliau. Walaupun beliau telah tutup usia setahun yang lalu, tapi nasihat-nasihat sidin, senyuman sidin, akhlak mulia beliau, ihtiramnya beliau kepada para habaib, kemudian kecintaan beliau kepada ahlu baitin Nabi, kemudian menghormatinya beliau kepada para ulama dan sholihin, itu perlu untuk menjadi kita contoh di kemudian hari. Dan ternyata bukan hanya sidin. Mulai Abah Sidin adalah orang yang sangat mencintai ulama dan orang-orang saleh. Jadi Kiai Haji Ayahanda Nur Asyikin mulai lagi harus itu sudah dibawa ke wadah guru si Anu. Untuk apa? Untuk meminta doa kepada mereka. Ayahanda beliau membawa anak yang masih kecil, bahkan kadang-kadang digendong atau diambil dan lain sebagainya. Ternyata bukan hanya abahnya, Kiai Sidin juga sudah kayak itu. Coba, itu yang namanya solahul aba fil abna atau sirrul aba fil abna, rahasia dan kesolehan orang-orang terdahulu, kaidatu, ternyata menurun sampai kepada anaknya, menurun kepada cucunya. Dengan begitu jerih payah dari Kiai Sidin, membawa Sidin ngaji, membawa Sidin ke pengajian dan lain sebagainya, bahkan di dalam manaqib yang ditulis itu beliau kadang-kadang digendong, dikenalkan, bahkan beliau membanggakan, ini Asyikin, katanya Jer Sidin, karena akan menjadi cucuku yang paling aku banggakan, yang akan menggembirakan aku nanti, kata ujar Kiai Sidin sudah kayak itu. Saudara-saudaraku, itu adalah hati yang lembut. Itu adalah hati yang betul-betul mendoakan, mendidik anak cucu menuju kepada hadirat Allah dan mencintai Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Tidak ada membanggakan harta, tidak ada membanggakan barangkali ayahnya seorang yang terkenal, tidak ada membanggakan barangkali ayahnya seorang, dan tidak ada. Yang ada apa? Dia berusaha untuk mendekatkan anaknya dan cucunya kepada ulama untuk meminta doa. Waktu ditanya Kai, kenapa pian jadi kayak itu? Aku cuma mengharap agar cucuku menjadi salah satu daripada ulama, kata beliau. Ini adalah ungkapan yang indah, ungkapan yang sangat agung dari mereka pendahulu kita.
Saudara-saudaraku, jamaah majlis Anwarul Asyikin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang dilakukan guru asyikin setelah kemudian hari melekat dalam hati beliau kecintaan kepada para ulama wassalihin, sehingga beliau selalu mempunyai semangat untuk belajar ilmu agama, belajar di madrasah, belajar dari guru-guru ngaji, belajar di Darussalam, kemudian akhirnya beliau juga kuliah, kemudian setelah itu beliau melanjutkan lagi mengaji duduk lawan ulama-ulama di zaman itu, baik yang di Martapura maupun yang di daerah Sungai Lulut, Sungai Gardu, kemudian dan daerah-daerah sekitar sini, daerah Banjarmasin. Begitu banyak guru-guru sidin. Tatkala beliau sudah berumur, artinya umur-umur sudah berkeluarga, kemudian sudah punya majlis, berhentikah? Tidak. Saya ingat beberapa tahun yang lalu guru Kiai Haji Guru Asyikin datang ke rumah Ulun di Bangil untuk hadir haul guru Bangil dan bermalam di rumah Ulun. Bersama rombongan sidin ada beberapa habaib dan lain sebagainya. Padahal beliau sudah sepuh, sudah putih jenggotnya dan lain sebagainya. Tapi beliau bermalam di rumah Ulun, kemudian guring belampar, jalan guru Ulun kada kawa menyiapkan apa belampar. Demi untuk mengejar kecintaan kepada seorang waliullah, Kiai Haji Syarwani Abdan, yang juga ternyata guru beliau. Beliau sempat 12 hari berkhulwat di kamarnya Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan dan lain sebagainya. Ini adalah keistimewaan. Jadi tangisan kita pada saat ini tatkala kehilangan orang-orang yang seperti ini wajar. Karena apa? Mata yang telah memandang Kiai Haji Syarwani Abdan, mata yang telah memandang Kiai Haji Irfan, mata yang telah memandang Kiai Jamal, mata yang telah memandang Kiai Yakub, mata yang telah memandang Tuan Guru Haji Zaman Mulia, mata yang telah memandang begitu banyak ulama wassalihin yang memandang kepada Habib Abu Bakar Al-Habsyi dan lain sebagainya telah tiada. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pada waktu beliau mau meninggal dunia, beliau menangis. Kemudian kemenakan beliau, Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya bertanya, "Ya Am, ya Khal, wahai paman, kenapa pian menangis? Apakah pian takut meninggal dunia?" Dia bilang, "Tidak. Tapi aku sedih. Kenapa? Karena sebentar lagi dua bola mataku yang telah memandang aulia wassalihin, aqtab, anjab, autad, dan para wali-wali Allah Ta'ala yang menjadi guruku akan ditutup sama Allah sehingga kalian tidak bisa lagi memandang mata ini." Itulah pentingnya nazar, pandangan mata dengan orang-orang yang salihin, pandangan mata daripada mereka-mereka yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mereka memandang dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, dari gurunya dari gurunya sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah setelah beliau mempunyai majelis kemudian beliau mengajar, bahkan bisa dikatakan beliau sudah menjadi tokoh berhenti? Tidak, beliau selalu hadir. Apabila ada acara Al-Habib Salim Syafiri, beliau hadir. Kemudian acara Al-Habib Umar, beliau hadir. Memaksakan diri untuk apa? Untuk mendapatkan ijazah, mendapatkan sanadul ilm. Bahkan beliau ke Mekah bertemu dengan Al-Habib Alwi bin Hamid Al-Kaf. Untuk apa? Untuk mendapatkan sanad ilmu dan lain sebagainya. Beliau pergi haji. Tatkala pergi haji, apa yang dipikirkan oleh-olehnya? Apa yang dipikirkan waktu pergi haji? Beliau memikirkan bagaimana caranya bisa bertemu dengan ulama-ulama Mekah dan Madinah, kemudian meminta ijazah dan sanad ilmu. Jadi kesimpulannya ini guru asyikin dari kecil sampai tutup usia yang dipikirkan sidin ilmu aja. Ilmu, beramal, mengajar. Bagaimana kita mencontoh seperti ini? Tapi mudah-mudahan insya Allah Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan orang-orang yang ada sekarang ini juga mempunyai semangat seperti beliau. Mengajar, kemudian belajar, mengarang buku. Berapa buku karangan beliau? Bisa dilihat di manakib beliau. Ada beberapa buku karangan beliau banyak. Dan lain sebagainya. Maka kita berkumpul di tempat ini tidak akan rugi. Karena kita mengenang seseorang yang telah mengabdikan dan menghabiskan umurnya untuk berkhidmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu lagi ungkapan yang sangat indah dan tidak semua orang mampu untuk mengungkapkan itu. Apa kata beliau? Kedekatan seseorang dengan Nabi Muhammad itu dilihat
zuriat Nabi Muhammad SAW. Beliau mengatakan seperti itu. Jadi yang paling cinta dengan keluarga Nabi, ya paling dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Di mana sekarang banyak fitnah dan lain sebagainya, justru kata-kata seperti ini yang kita perpegangi, kita tancapkan dalam hati kita, kemudian kita gigit dan kita pegang dengan erat-erat. Nabi bersabda, "Addu 'alaiha bin nawajid." Gigitlah dengan gigi gerahammu. Siapa? Yaitu ikut dengan keluargaku, kata Nabi Muhammad SAW. Maka alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggalkan anak yang saleh yang melanjutkan majlis beliau, Ustaz Nur Muhammad Arif. Kemudian ada saudara beliau lagi. Mudah-mudahan insyaallah beliau akan membina majlis Anwarul Asyikin dengan baik dan sama Allah taala dijadikan seperti bapaknya atau lebih daripada itu. Amin ya rabbal alamin. Al-aqibus salih insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Maka alhamdulillah setelah 68 tahun beliau hidup, beliau tutup usia pada tahun 2020 atau bulan Safar setahun yang lalu, maka tinggal kita yang meneruskannya. Kita ini mampu tidak? Kalau kita tidak mampu sangurangan, ya berdua. Karena kau berdua empat untuk mengemban tugas sidin, mun kada kau empat 10, kada kau 10 100 kah? Sakakawanya kita berusaha untuk terus berjuang apa yang diinginkan beliau, apa yang dicita-citakan beliau untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi majlis kita malam ini dengan keberkahan taufik dan hidayah Allah, rahmat dan barakat dari Allah Subhanahu wa taala, dengan berkat kecintaan dan khidmat dan kesolehan Al-Alimul Allama Asy-Syaikh Al-Hajj Nur Asyikin radhiyallahu anhu wa arda. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah